Hello guys, tun lha a isei diu chu thil kidang kidang ibol doh jing tauvin. Lungnat nat jong um jin a. Kana sei nom lou hin hiche thu hi. Ahivang aval behseh phat na chu kahin sei got e. Ahile, hiche uicha tha dinga kivah loi um intin, in ngah ding mong mong a, mi bang banga kigel jong um e ti chu ihet diu khat hin na. Ana he jong um den. Uicha vah hon uicha angailut tahtah jong um ji. Ama chu in a um lou jongle lungboi jing jong um hin na. Le nikhat ni hi insung kikhop tile mission man kichot tona kanei uva hi. Ka khoteu khat duty che hin, nupi duty na lel tah a. Khovah kei a hung um hin. Ile sun jong hi kichol man lou hi lai a uicha u hi airgun a ana kap u chu. Hoilai lai a kap peh u ham tile kahin tahdoh ding hin na. Alol hi lai, alol lah tah hi khatvei kap peh u. Tengle a op lai tah khatvei kap peh u. Hiche chu amahon tha dinga ana vah u hile. Akap vang chu o o la, na na in hung lhung. Akitha thei u hi. Ahivanga uicha aman lut dan hi ajeh uva chu operation abol u hi na. Ultrasound bol ho jong kahin vetsah din meichang, meichang kiti chu airgun na. Airgun a kap hin. Thil kidang tahtah um ahi. Ipi dinga, hiche mi uicha, mi kivah lai, tha dinga jong avah u hilou. Lungset mong mong uva, mi tabanga sin jong me, tua hung kihon jong kasin, na. Kihon uicha kanei u kasin. Ahile amahon akap peh uva chu, tha thei ta chu tha dinga kivah hile. Ahivang chu operation kabol uva. Operation bol ho jong kahin vetsah din. Aneinu jong chu lungset le um jing hin na. Imu lou hi la mi um a ama hung lhun le operation bol na na a mission man jong ahin hom na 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 lai. Imu jong imu man lou khom a tia kipe lungset um a. Hile mi thil dei lai tah, mi thil it lai tah min, a insung mi bang banga agel a uicha khat avah chu. Nang airgun vacha kapna dinga nachoi chu, ipi dinga vacha kapna dinga nacho, ipi dinga uicha kapna naman u. Mi uicha khat. Min gatekeeper a hung nei nom hin tin. Insung mi mong mong a sim jong hin tin. Nangman mi uicha sut namo bol chu. Ipi ding natia nakap u. Akhoh jong nakijoh u mai thei chu. Ahivanga hiche mi uicha chu nakap lih uva nakijoh. Nakijoh u hijongle vangphatna chu lou. Tua hung in neite lungna tah a um chu. Ahile akap ho chu. Airgun choi thei kiti chu miching tah chu. Airgun a kap chu. Vacha kapna a, vacha kapna a kap kha u le. Chang khat le le jong chu. Sei thei nalai chu. Vacha kapna a kap kha he jong. Ti thei jong mai thei na. Ta chang ni lut chu. I umchan u hi lungdon um ta chu. Tengle mi uicha dei lai tah hung kipui mang ti ho vel na. Lungdon um a um. Ahile hiche mi uicha nakap man uva chu. Atua chu nakikap lih but lou jeh uva chu nakipoh lou jeh a. Akipoh lou chu. Kap lih leh akipoh diu chu. Nivei kap u chu. Tabang bang hin bol pou te kati chu. Ajeh chu uicha hi achi, chi thum a min avah chu. Khat chu tha ding. Khat chu gamlen pi ding. Khat chu ina, imi sa a gel mong mong ina kikoi jong um chu uicha. Ngailu deh deh khun, uicha an va a pat a dammo le hospital lhung chet chet. Uicha hospital. Tin le saline jong khai ji nalai chu. Keihon jong kabol chu. Tia chu gancha kingailu. Kan koi de, screen side khat langa. Ultrasound kibol, achang jong um. Mun ni, eh le val len tah tah. Pot nalai hi, oh. Hichu uicha hi lungset um a um hi. Alet na let hi na. Aching chi mong mong. Hinla mi uicha lungset lai tah. Mi uicha dei lai tah. Hitia, ikibolpi to hi. Adih poi kati jeng. Thil kidang tah kagel hi tu chunga vang. Direct a mang ho vang chu min ala he tia kikhat chu. Chu chu iponat vang chu kipona lou chu. Theng tah. Kipona behseh lou chu. Imasang lai tah a air gun chang ni hung lut na, hung kikap ma hung lut kiti chu. Akap ho chu kimu hen nang le. Nop asah lou diu chu. Ingol thei dan hi. Thilbol ding dang neilou. Atia chu sum hahsa loi loi jong mi koma hung thum thei nalai chu. Mi koma kithum leu chun napeh diu chu. Koima tulai kingailu lou behseh um talou chu. Sum le pai neilou jongle, ithum them pouva le min eipeh chu. Chu bol sanga chu, mi lungnatna bol sanga chu. Ivang phalou ding chu, tabang chu. Bol lou ding. Ajeh chu sem lou ding kati le, melse val ta chu, thil umchan hi. I umchan hi val val tan tin. Uicha tia kikap mong mong chu. Uicha kiti hi asin mai mai khat um intin, sin tah tah kisin um chu. Uicha kiti hi. Alungset dinga chu adamlou jongle imitlhi pot ji nalai chu. Kive jou ji lou chu. Tha ding ti ho a, uicha tha ding ti a ivah jongle, kithat ngam lou chu. Uicha kiti chu, tha ding mong mong a mi a ga kicho um intin, ahilou le tha ding mong mong a ngol dehdoh a kivah um intin. Chingtah a kibol chu, chingtah a kibol kiti khat chu, kitong kha hi na chu kalainat behseh na kan sei. Tumasanga, kanu in dukan neocha abol, keiho. Dukan neocha abolna bana, nikhat na sum 100, 150 amu kom jong. Akikhol, akikhol a. Uicha kakivah ding. Chi hi tha ding mong mong a kavah ding. Hoitah a kisinsah be lou a kho tha ding mong mong kavah ding ti chu. Ahile lentah hung phah ta chu. 4000, 5000 man phah ta chu. Ila mang kit ta chu jong chu. Kapohnat chu. Tin chun kigel phau tin na. Koi vang hi kihelou chu, ahivang kapohnatna jal a video kasem in tin. Airgun kiti chu vacha kapna ding, sa kapna dinga kicho ahi a. Mi uicha vahsa kapna dinga nacho u le vang chu, mi vangse nei diu chu. Kigel pa tauva. Airgun choiya mi uicha kap thei kiti chu. Vacha kap ma chi jong hilou di. Ahetna sa dim cha airgun hin choiya hung chan lhiu di chu. Seikhel seiva ama le kingaidam tin. Kalunghang behseh na le, che sem lou di kati le, thil hi val behseh tah na, kan sem hin. Tin le, thumbnail a hung kikoi in tin, screenshot ho a hung hi thei le, hung kikoi in tin na, guys. Akap nau chu na, achang jong, airgun chang jong ladoh hin, mun ni hom le va kikap hin. Uicha vang chu athi poi o. Uicha vang chu damdoh ta chu. Tin chun, hiche sem lou di kati le, kilom lou tah jong le, ngai leu chun, na dip jong lha deh hi. Thil hi kidang tah tah hung um doh. Hibang gal khohset lai tah a, khat le khat tia thil kibol topi jing leu, hoiya dih da. Gel ta vang. Min na mat doh hi va chu. Min na man doh kha ta leu, ichan a na min se diu. Hiche chu kigel ta. Thil hoi tah a um di chu. Hoi tah a cha ngai chu. Min set hi kibol lou ding. Sum i dei a le khut tah a eh boh ding, eh boh jong mi kai ke. Tin chun seikhel seiva ama lungset teng kingaidam tin, guys. Na ve u se. I khel nau jong hin tin. I chih diu nau jong hin tin. Ponat behseh na chu kahin bol jeng hin na. Airgun choi jouse chu kiti di ahipoi na, kah lah a, aphalou jong um ji hin na, ti na chu kahin sem hin, seikhel seiva kingaidam tin, nabonchauvin, sun tin chibai, jan tin mangpha, bye.